Jadi semua lima di Barcelona, semua lima nang dihida ruas Syria di semua lengkolek asal disam itu salurna. Jadi setelah Roma asa mulai acara kebaktian alahu pataruhon mata dengan tersebut kinani asa radi rohata nalahu diikuti di kebaktian jadi masuk mahita tapi jima debata laos maren de mahita Maradehida siang bukwede nomor 350 Neng lamu diau asa akrab dot sisa. Gudang dope adong marningo tau di tanah on. Aku namai lau mandapotong survei. kapang ikut magerita tujolo di bata di bagasan kilak tiata di pikion rak mahita mangauhun jelata tindakon yang go pangrupion dihita holan di bagasan gorin jahoba stopa langit do tanahon asin rohan sinibata ama dohot holongna asin anakna Tuhan Yesus Kristus ima nama remoti kita selanjutnya amin ahudo haheon dohot hanguluan nama ngulula persia diahu langpe mati ibana jalagan nama ngulu jalan persia diahu na setupa mati ibana saliling-lilingna amin matam yang mahitan Tuhan jilatan nami parkolong dalam hasirohan na bulon ison rodo hangor sombat penjolom mangido pangrupion dohot gugus yan ho takas hidaho hami na pumubison naibagasan habot dohot arasak ni rohado nunga di joho ala Tuhan ama na ho halong hamion sian jolomi dang terbaik kami sumar rohanami ay sirang mahami di perdagingan lima rohanami ahot ng tarapul kami ang mahiteguar ng anak mo Tuhan Yesus Kristus matang yang kami tuho amin hatan Tuhan di bagasan kita disadarion buat kami iman at surat 2 Timotius 4 ayat 7 Tuhan mahatana nung nahubasilong paraluan na din gani nung nahubaujong pangujong api ramot hubahin apor siya uli ima sa akin punguan na manabot ni Roha anirongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Lolo di Portibion sililu hita naing mati dang pilih merek baik ibana nasangap nasumangsangap baik ibana na mura baik pe napugos tungdo ito sila na imahamatiari ala di bagasan tikyon hata ni Tuhan nalaho mga tuli rohamuna keluarga besar ima opung sensia duli naing tong hot hata ni Tuhan ibigay hamuna di bagasan tikyon ng imana di jerunta sendiri yang kita kaburhat nama amat tanah tahulong yun berarti gudang do akka cobaan-cobaan gudang do akka hambatan-hambatan dilalui banan di dalan laho sahat tu garis pinis sungun dia carana sa buhay bana sahat bana sendiri mana laho
menuntaskan kendala-kendala di dalam. Pikion apalan pikion ima amat tanah tahulungion nunga sunde tugasna di Portivi. Bahkan kita pihak keluarga dan binian apalagi nunga marumur 80-an dan binian marsa kita. Selalu mahitaruan tutangia alana nunga hupasilung para lawan na denggani nunga hupaujung parlojongaki neng marlojong na may bana tur perituhan nunga besahat nunga tercapai nan sekani rohana tinggal na hita ka keluarga hita na tumul baga santikyon tak manangyak dan mahita tak pasambay na Tuhan asa lulus pagdalanan na ima tuan nila sa Daw man sa kamun akaasa ni roha bunga terapun hamuna ay tunggu Tuhani kita pangasahon nalaho mga pulhita gamit narasada-sada. Amin. Maraming kita. Alay Tuhan di bata manami maulati mahali sa Panginoon. Amin turapan mo. Sa Tuhan mga masaringan hatam sir tinagilog kami alaho mga puli roha kami. Kami berdua Tuhan keluarga besar. Sahura Tuhan adalah manuan damai di nasida dan menerima kata beliau. Secara perdagangan Tuhan marasak dengan nasida dan marsiran Tuhan masih sekenai ini terjadi. Alai posdoro hanami Tuhan menghudu nalaho mangrubing Allah manggungan nasida. Kudu Tuhan terapu dengan nasida. Allah kudu Tuhan pujian. Kami saling amin. Puji Tuhan ini. Nukwede nomor 2 PTC-nya ada tambah 2 laguna dosa bermasudu pasak masudina ngahingol sobatnya kota Jawa Faringan Basai. Ay guru di bana dotano don laut. Ikon haposamu jauh di Batam. Disimak dapotamu sinakap niroham. Aindang adong gunana nang pe holsako. Yang budalana asa taruliho.
Tuhan ima amatan atau holongihon nasahat matu keluarga baik kata-kata perpisahan. Relakan semua, relakan semua. Dan atung na manotto. Alay na marami pagdalan do hita sa naribot at mahita. Manarubon bakin si Nater Tumanggoron tutinganan paradian para sa pagtunan. Tapasahat maton din at bagasan tulong do pagrawat ni dibata. Tuhan di batama namang ramotiko lauruar do masukmu olat nion rodi saliling-liling. Amin. Kalian dia mahita kasemput mabadang. Kabili gusto ni kabili. Al-Manunut berhaku mandakot pendebatakku. Asa dina bengal, asa dina bengal. Asa dina bengal. Asa dina bengal. Yesus sebagai Allah. Lai. Bayangkan.
ngulu ikon mate asa tung dengan muse. Daging gondo gaya baki jala ikon do malake. Asa sebut baki itu hasangapon nai. Akadongan na nialongan nilagasan kuara Tuhan Yesus Kristus. Lung dijo di bata na sumgogoy na katasyan pagsunod. Napasahat maibana tu tanoon. Patrimon dihita, holan marhite hata ni Tuhan Yesus. Begiyon ni akka na mati madisi suara ni anak ni bata. Grabe mangulo ma akka ng bigisa. Kitaon tubo sa mga tuwari sa dado. Jala sa halak pesyan hita. Dak adong na umboto. Manang andigan ujung minguluta. Sudah ari-arita di portilyon pasatokinan do. Alay hata ni debata hot rodi sa liling-liling na. Saunari pia pertama dongata si net nater tumanggoron tu inganan peradian para satokinani. Ors tali. Keluar talian. Hadar. Kurang menjolo TikTok. Merek kuliah. Go. Nah, paluang hutang na. Keluar mo ke sini. Kasang keluar di bata ama. Anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot para soranton di Porbadia. Yo ibatado siantano do permulaanmu jalan mulak maho kabetano. Alay di bata na manopaho dohot Tuhan Yesus Kristus na palon ho sian dosa. Ima na paheon ho Tuhan luan na manotong. Puji-pujian dohot hamloteon maribata na maringanan di surga. Nang mga lehon tuhita haluaon do pagkarimun di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Amen. Matang yang mahita. Tuhan di bata ama namin na sungogo. Todo namang ramuti ngulo nami. Siyan ari na salpo sahat tutikiyol. Jala tuhodo pasahat ngulo nami. Takas do di batoro nami. Iya ngulo nami songon apka bunga-bunga do. Jala ikon salpo siyan portilion. Tuhodo kami maksidatung di suli na masa di mulu nami. Jala holan holong mudo nahu pangasahok kami. Puji-pujian ma disembahan rohanami. Selanung nga dilehon ho hamulangan. Dohot haluaon mahiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ajar mahamilah membilangi hari-hari yang ngelu nami. Yesus Kristus mapang yang kami tuho. Amin. Akadungan dan roman tapuji ma guar di bata ama dohot Tuhan Yesus Kristus. Siala asi di rohara nang manubuhon kita musebar hita haheon Tuhan Yesus Kristus sian atkana mate tu hangoluan nasora sudah lau manjalo tupal hangoluan naso olo malo sinda napuji ma di bata laos merende hita Sian Bukende nomor 354 laguna Saitong mai mado Saitong mai mado rohatay di Yesus Saitong mai mado rohatay di Yesus Ibana haluando diaka nong tinobus Ibana Tuhatay mardongan hasangapone. Rodo musetu
Jesus say romaho o Jesus. Marlas niroha madisi sudena nam tinobus. Masihol si tutudoy di Jesusi partobus. Rodo muse tuatay dot ulutna. Mandok mahita tangyang alay ama namin. Mulak mahamu sian inganon di bagasan bulu sa garupari mahite pangaramutian sian di bata jalo amuma pasu-pasu na sian di bata siniroha sian Tuhan Yesus Kristus dohot holong sian di bata ama dohot para sorton di perbadi ama namandongani kita dan marasada-sada amin nasahat ma tuah suhu pamandok hata Kamu na persangati kami amang pendeta dohot stop perhelado do side hula-hula nami boru nami do sabutuhan nami salut nama tahe na liat na lodi ba sa patkianon duksal puan non sian acara panguburanon rap udur mahita tutugan bagas nami las desiduan no kita mars pangano idanalas do minum cai ketio ima songa persaipan na terus nami tersongi majo pawoto kami ta salut na horas. nasahat ma tu keluarga dan laman tebukan tanu Maretega sila nang ginawa dua sa siya. Go. Sana. Pajupa rabdo di surgoi ngabot mata niari lam jonok nangajalhi nungalo jangan Tuhan radi mabaini nyanaki
bolo Ahana tarboana Lo misiaru lo si Nungalo jangan Tuhan Radi mama ini nyanaki Lam rabon si maloloku Gok nang ubat diuruku Reung nang holi-holiku Gale sude pamataki Dan besai uparsita Leleng ari-ariki Nungalo jangan Tuhan Radi mama ini nyanaki Nungalo jangan Tuhan Radi mama ini nyanaki Asarawa musawarak panjalo diso. Baru bere. Di Suhito. Ini kan berunta. Jalamu. Siapa tuh jam berurat. Jadi sebenarnya tubuh ulah nami. Salutna mulai sasakkan dos durhata na dari raja nami. Muli otik sesadia. Mengerupi kamu na botar batu bahami. Ombak kesehatan na tulang alam berkesehatan. Sangat dapat dikabasai. Di bagasan tikon raja nami, raja ni hula-hula nami, hamuna salutna hula-hula nami. Dus dirahata na bodari raja nami muli otik sesadia. Na botar batu bahami. Mga dobi hamu sawon parsepan di nataras nami dan tataruhon ang biningan. Raja nami dan anak tulik kami. Mula potong sawon na botar batu bahami. Lima sawon parsepan di nataras nami dan biningan. Asalas warohan ang naging di hula-hula nami sa loob ng Bartundun na botar baso dapat sa kami. Masa marunong na na matutuwa po rin na may utang di tinadig na nataras nami dan biningan. Mula potong sawon na botar batu bahami. Tuhamuna saluna horok ni hula-hula lasmar hamuna nalahubang kalasoron asa bagot na mahal na madagatan durumiyak horas na hamya kapargalingon muna na manjalo sunganiba na nabasatong sunganiba hamuna hula-hula nabi sa hula na manjalo sino po di mahami raja nami makong paulatin tasalam jadi kami masalah oras jadi ikut lagi Bang, untuk dia Tom saat ini kakawita tidak turun Nangkan bakalan sabong pabagi Ugan sa pasang naisi Panglalimbangan Jadi itu dengan sebutkan kami sih warga Tubanger terlebih malam pro namun dayak kerumunan paglari ya dengan kelbenan bayung kude asa itu serukan abangka dengan sebutkan sih Tubanger Marawas nami panuju nami sambil dibagi hendak kay kota pangalan ng mga rin pakai nyo sa paket naik mo sina ka di isa po mabali et mo sino pakai mo ba di pakai iba jo
Isa pumapali, isira po ang bro. Pasok na doon di pa. Mula naman Tuhan, tuktok di pasarawan namin, Tuhan Tuhan mo. Upakilalaw kami ng Tuhan, di pandangunan mo di mga sanggulo namin. Di salot ang kanamasa Tuhan, di bagasan parngulot namin siya pamutuhon mo di saluhot na. Sumuni ba Tuhan di bagasan tikon, di na margondok ni Roha kami. Laro parang kilo di bagasan ulo namin, ang di keluarga namin, alay Tuhan. Iba marhiti ng nalap mo na toras namin, di rin ang salpo. Dala di bagasan sa deron, alay Tuhan, di na mardos ni Roha kami. Kami saluhot na bola ni Asudon, raja di hula-hula namin. Sikot mo salot alay Tuhan, dia ka hulok mi di bagasan ulo namin. Iba nang hutaruhok kami Tuhan, at oras namin, tinggal persatak kinuli. Atau kasih marham alay Tuhan, siya nga porsyon namin, asa ait man at oras namin, tinggal na pinaranim, dusulbo hasanang ani. Alay Tuhan, kami na tinggalhon na di bagasan tikon, marsar kami na marhula-hula mareanakon. Sungguh na marungat tuho marbiri, maribibiri. Wala sok kami ni Tuhan, yang kaparadaton namin. Bunga disok kami Tuhan sa luhod na ima na hubar di alat abatahon namin na di si panganon sa muro-muro ito jalo hamil Tuhan ima si panganon para sa ipat mo Tuhan sa sayat marohan namin ng jalat mo na taras namin jala parningutan pa di hamil na kanatinggalan ni Tuhan kami pinitikina bersulit habuan ng mga labot mo ala nili ang mga magajang numor di hamil sa luna buong haibason di hamil na tinggalhon ni nabaras namin ng kiningan. Atau kasih marhaban itu kan pasu-pasu masih panganon na diri jolo namin sa luhod na makuron hay pason bugbungan ng paro itu matang namin ali Tuhan sikop ano na kulon kung si pumangang kami kung matulong namin ang kulon namin nalahu mga dobi na dyan ulang namin sa luhod na pasikop na Tuhan sa luhod na kulon namin yun humpan diyan ang amatahon namin marahiti ang asilot ulang namin kung matangin ang pangulon namin Tuhan jalo may marahiti ang asilot ulang ni Raham amin. Jadi sa uli balahulong namin tuwida sa luhod na Terlebih Tuhan murah kerajaan yang murah dari. Saya gula pinasunan. Pertama mahita.